abana bagutwara beke speed governor. Hallelujah. Na boira nyareka no yoko gotebya digaro kisa imwanje ni no mosacha ata kete mutigane erinde goki beke speed governor kali kende Yesu Kristo. Hallelujah. Na boira de rumo kungu ngori gera basacha beke speed governor yako imukia temba yako minyokene lianda yako minyokano burunga handi tin kole mere diga komenyera amangana yoko igwa. I normally advise my people. Now I'm telling you, when someone tells you, number one, you are not there. Number two, you are not there. Don't live with rumors. But when you look to the foundation, it is not there. Panabanya sai mandigo yanatuonya ya kwamba tukikomenyera mangana yo koigwa na liyo higoro era ichuri ebiranga libito na mangana ama. Hallelujah. Tigango dia bagaka mundi geretia abantu mbali bakwangite nonye turaba korra kende abantu mbali bakwangite bakurigirye kende yo kabakwanga omuntu akurigirye abana bukaiburu tu kwanga panabanya sai okuchikwaga chaka nyumba kabutabuka tabuka tikendo omuntu kwanga panabanya sai. Persist in prayer. Get the point. Take a step forward. Gato saba singa nchoko egera. Nyasaye nensengiya twachira sobusibwao. Chengo kwana ngomo sombo tiganke iwe ayumo keliwe igoro. Mwali bwende senyekero yo marro koko kwao na aspango cha sole. Bona mangana li watu ali gande tukogera tukolia lero tuigeria sobo gale. Mbanyi kukolende bakoyiwaye. Mbakor mbandra kolende bakorra Nyasaye. Mbanyi gena kolende bakwegende asenchire ngabunego twesto sukanga tukero tureka wakana kare bono kero moteke liora bana bakembara basayembara bagakambara bangina bagotumbara twesi kwa chumula twegeria manganaya obane bwa borore kanya Nyasaye bono tara mona intwe gotogo chaka koikatokole negenda basemeri ngomo kama chano turae wetera sedera Yesu Kristo romoboleto. Amen. Bana Nyasaye etomkitoregerege gotebanga the power of the mind. The power of the mind. The way you set your mind determines your life. When I try my best level, internet, things that they are happening on the earth. There is a problem in the mind of the people. The way people focus, the way is very different. I beg. Thank you very much. Thank you very much. Abantu ebirengereryo byasarekire ebirengereryo byarwalire ebirengereryo byatantanire asama ngana manga yuisa abanyasana abekunyalika nata we kama uko hapa neba bwacha ebirengereryo byawo bikolekaine igo biruchaine torucha sokurna sokucha omugango kuchwake sabu isa yabana bagutirwa yiri mungira wachi kolengereryo abana mwachi kolengereryo abibulisa ibako bayira kwaranga. There is no life beyond here. It's better die. But I want to tell you, chinga kichwa and look and see this time in the local sense. Panamanya sign in Majabi. I'm sorry, get up to us on Matthew 24, verse 12. Ever the Bangalina, sing and chamangana, Yoga sense. Oh, Guachaniqua, Ranka, sign, and Takanikus Swally. When I took a familia Yako, ne, no number Menabao, ne, no number Menamate, ne, no number Menamokao, no number Menama. There is no peace on this earth. We are the Moya sing. Never told one the Moyo. Maricatu Ashira, whatever I sing in Chamana sense. The love of people will be called. Oh, why Janibora, Kevo Kende. About the whatever you are in my sweetheart. You are not a sweetheart. Oh, Montaku Gurren, Kori Yaku Bangete. I am calling a side hypocrite. You know what? Focus your mind on Jesus Christ. Focus in that manner.
nyasaye borore kane to tangana togenda zoko boko kutayo oba isikonyora watira ile mbegoro ase enchera etali byabana banyasaye kero to kuri byabana banyasaye zikitabu cyaba ifilipinye eke boko cyana nuragani moto mu usyomuya ansomeye verse tuangalie maneno mazuri ambayo Mungu anazungumza kule kupitia kwa mtumishi wake Paulo. Kitabu hicho Paulo gago kelika kale asechera ali Rome engati persecution of Christianity. Paulo kale ali Rome ali menyechera na yali kama nganaya na manganaya gakulikiraba ifilipi kingeko rakulikirika yaba ifilipi alipotazama katika lile kanisa ekerali kile sikanisa ile banyasaye akarubu tanta nura banyasaye akarubu na bantu bakote disputes chinyinge bantu bataiwana ini abalisi bakubikira na jinsumu abasaye bakubuga tubunyaka buchirimi ekwaya batwari ni babiri abana buya bonde butayo Paulo ngabo chikulikirelia akatebanga I must write this to these people to encourage them, to strengthen them, to continue with the spirit of banyasaye. What does the Bible says? Ateba omali abaminto onsi ayara yekene onsi ayara suyugusika onsi ayara yoboronke onsi ayara yoborabu onsi ayabonete wancha onsi ayawukwanwa buya kobora abeo obuyabone bwonsi osogo togibwa ayonsi onsi yalengereri kiusika mudangani bana banyasaye tigera iko hingi pau randi kuti yaba ifilipia bana banyasaye kago tebanga mangana nali kabwa maya helindata keire olengereria bana banyasaye in the man of that manner elindego kolengereria mangana ayo igera akobere buya sasa bali ayo bo Kristo otakole tibo igo amangana narara kubwacha bana banyasaye abanyasaye umusacho yokurukune Paulo amangana manene agoteba bana banyasaye asikimu 12 agoteba iga verse 12 oteba mangana kubwati na amanyire okoewa na amanyire okokeiwa nande na amanyire okomenteka asenyento yonsi na asamangana onsi ne orokereti aba Philippians chapter 4 verse 8 verse 12 verse 8 omoiri baminto onsi ayara yekene onsi ayara yogosika ingi Paulo goteba abantu bali meye kanisa abantu bali kenyoro abantu bakuruchi family batware kene onye kene nke kobao ebirengere ligukabitanga nabana banyasaye uyikonyora abantu bagwita onye umukungu tugutwara bokene ujezo musacho tugutware kene ujezo mungino abana mbagu tware kene ujezo bible uyikike nyoro gitandane uyikike kanisa gitandane na Paulo ngalo ibiribinga kamuranche asama ngana ya onzi ayekene tigato kasemole elindaza onzi ayara yogusika abantu batwara masikani basikwe bakonyoro musacha somete buya lakini hakuna koyegini mwani bisini ayuko kole kanale seina bana banyasaye abangira bamasikani baba iri chikolera no bamenyire chinyama cyaba sacha bana banyasaye abana basinini obonyaka buro batamanyitinga ngaibale kuikirse tata na bana banyasaye kyagera marikabo teba ebyo sibibi ngo bisiko yomobere lakini kebekyo bonyaka niko kireime yomobere bana banyasaye nasema ya kwamba asemye nchiayo onsi ayara yoborabu tikana atwatwaro borabu let's be light, let's shine to people tutwalira bana banyasaye ando kuba kuturikiri baroborabu lakini orango tanga ndora soro gero na bana I wonder abantu basambe tatanga nomoro ya bana banyasaye abandi they are members of the church bana banyasaye lakini karo kuba boli naki inkyomo wako yakora ningarogire ningaitire they don't have evidence nenda mwamu ingomo gako yo oyo tabwa tikende omotako moere nakinga ya biyo katikako diaba gaka mundi geretia abantu mbali bakwangite nonyo turaba korra kende abantu mbali bakwangite bakurigire kende yo kabakwanga omuntu akurigire abana bukaibure tu kwanga bana banyasaye ogo chikwaga chaka nyomba kabutabuka tabuka tikende omuntu kwanga bana banyasaye persist in prayer peace stand still on Jesus Christ no matter yours gago bana banyasaye haya wait they cannot shake our faith hallelujah
Bana bagete basambira tate ndo kwegenda kwa leo kuiti will not die. Hallelujah. And I must preach until the end of the world. Listen. Bana banyasai abantu obongo butantine asinchirenga mune yukabongo rabu no teberwa yomulimo bakali yokorira manene ko kumya abantu bande yani kwati kukaboga ngana basinini ngati nakutigiri kwana kumutigire chirero eduka kwaga na kwago lesa buni kwere nilikuwa chenji yaye echenji yukwara ukana ngane yanye eyo mubisora tikubwata bana banyasai malikawo nga tenena bokomu set your mind well tigibirenge byao byao no moika to kunya koleka lyo bontu busini obosesi bwense ya bana banyasai. Focus on Christ. Onye ko bwesibira ndimera bindabasai ese yakule narati kwa yamogotera bya sana but I want to encourage you go and buy uniforms ke kubika matondo gochaga bika uniform chifu identity eko ku identify bana kama ikali kyogoro na nyora basai bana bale goje kanisa amana bo mukozi binga ababoli aso kutinam of course image the uniform bida yote yambara umbemba nyete ana botogwenda bana ababoli ngaimo twande inyanza ke tuchibono bana banyaza omoika gukunda lakini bike uniform ko mwana kwaya kwa identity be the light kabobo rabu elinde bantu kuba kukulira amanyanga ayo musobonya sai sentire ngamwe bya bana nyasai onse yara yo rabu onse yawe nete kwanchwa anchama ngana ya kwanchwa tali ya tali kwanchika bantu bandi ba kwanchi bintu bindi maika bantu babere chirongoli asebi bakorora ebi bakole ne ebi bakunywa bantu bandi no muri chitirimo korre bintu bitayo monka selekire. Focus on Jesus Christ. Manya utanga kim onse yawo kwana buya koborabe obuya bonde bwonsi osogo togiwa aya onsi yalengererie amangana yumwe orokererie na kuyanyora na kuyaiwa na kuyarora kurwa sende moya kore na nyasaye wo morembe nabe amonainwe. Hallelujah. Paulo is an example. Akatebanga imitate me ine note nina utaziri akatebya bantu nganyigi egichimuchiane ekiagiragari chemegete is Christ na kyo mondara kuingia bana banyasaye wakonyoranya ne minuchi mwina akona okori mtumtayo noole maniko yasema ya kwamba let's imitate the character of Paul na injira mtoto kwa tebanga ki imitate my character na inje imitate my character. Hallelujah. Kiagera kwetema ndasi Yesu kwetema nda bana banyasai tindi nambambe najaribu kufa kutenda yale mapenzi ya Mungu. I try my best level bana banyasai no ndo kwingira na Yesu no nyango tuzuguma no nyango twingira turangiri igoro we will be strengthened never side kuna kwenda kerango muntu kwa ile put ngafanya react break. What is so what is that person who will take you heaven oyitako kwa ile igoro no nyama mosacho yobwate onye takuga teacher yomba de igoro wachana na yeye. Focus on Jesus Christ and you shall enter into the kingdom of heaven. Hallelujah. Bana banyasai bantu baruja kwirira kumusacho uchandire abana bachandire kaki abana bo naye watumire rubo banyore onyobere nyanju kama yora usinjire mutige tigera manyene naro mutonge ringe libya. Hallelujah. Bangira bali yani mwanyiri na saba konyoro mungina bana batano bana mabiyogete oyo maro molevi lakini okuchistresi okuchipresha okuchisukali okuchikuoseningi asingi yoyo turuchi abo bane barabuno yo morochi. Hallelujah. What am I trying to speak? Bana banyasai let us focus on Jesus Christ. Ebintu byense abana bo kwechandira ngokoro batije omusato yokuna kwechandira nga boyfriend yakugate ngokoro gatika bana banyasai akwanya romo toka kwatikira kwanda ko akwanywe lyogo akyo banko bokorerete bana banyasai ekatina lengo mosai onu mosacha na nyoru mosacha untigire tale ngone mind your business I mind my business I wait mine. Hallelujah. Ora la mwanzo yo nakwe tokia siri ya Yesu. Hallelujah. Kiagero yubwatali nkonyire ombwate permanent. Hallelujah. Bana banyasai wait kanyachinga kichomo nene if you will come don't stress yabagaka emyaka ko yawuyire omwana ne kwa mukulire bwangire koigwa ndutake irokole go back to knees yanda samaru saba yakobo tukobo kimotori korar chiali sa chitire tege sara bana banyasai focus on God. Abana ngo gwira bali cyana munani to batoli oroje no banyaronye onye Yesu Kristo bamusinyire nayo ora abanyara bana banyasai na watu wote bana banyasai maandiko yanasema ya kwamba ikatolikiria somo salaba to focus. Paulo ikangalo daba ifilipinga na achire koligereria na arore mechano nera asinga kinga ino anchamo bwato kebinterio ekera kali koligeria basubati babere basubati to bwate mechano muswaje mukunga Judea no yono kunga sinteke basubati abagatware disputes abagatwara maomlio mana asobora ya kanisa anda babulia bana
Nyasaye. Bantu bari kugira kinsu ba kwa sin choborai. Paura kali wotera ngebi bachanda. Ebi bachanda baswaje bagatwara liyo mana. Bakko sira bi kanisa bogasira. Asaba ifilipi. Yes tarorekana. Bantu bachukuri ngara ba kwiruka ba Kristo. Paura kale cheremanya. Paura ale sobo somba. Lakini anda kweli kale cheba Kristo ba ngawanga ancha. Ka kitika ko sakika yo monene. Bale ngatuko kurara mintu. Na bomba itengo yo minetu kete chingobogeka. Na bomba itenga basaba basali lipi. Na bomba itenga bana basali lipi. Lakini bana banyo sai. Na boge ndrende ko basoncha. Paura te bana ki to kurirane to irane to sirane. Ha to bar digamba ke basaba lisimura. Na bomo gaka. Mchekero ndo choko na chitirabu chitali chiubo nya sai. According to the Bible, I will not spare you. Kongo kani na ndeko tinga to bwa tiko roko ngira omo to kongira ningo. Yesu Kristo barabanya sai. Ekiagera nisipokuambia utakapokuja kupotea damu yako itahesabiwa kwangu. Sasa nataka kujiondoa kutoka kwa damu yako. Umatinga barabanya sai damu za wengi tutahesabiwa. Kwa sababu gani? Tunaona wenzetu wanapotea, tunaona wenzetu wanaangamia. Badala ya kuwasaidia, tunaendelea kuwachochea kwa midomo. Tunaendelea kuwafanyia mambo ambayo ya kiunyama. Na ndivyo yasema ya kwamba tuetinga somo nene tokora yanga munayo elida sense nga munayo homa nene tusinya barabanya sai. Right thinking and meditation. Ekaroko lengera libuya. No ene nkaya oge kwebanga buya. Mbirengera likyuba ask yourself what is in your mind? What are you focusing? Nabantu bande barengera tinga nyalera kya koriga. Bantu bande barengera tinga kya gokora. I can even think you think about evil things. But Paul is trying to encourage us. Torengera mangana maya. Ebirengera libyeito tigadile bigo tarase bintebiya. Asa mangana rama. Na mangana ya tagocha. Honya bwancha nimbo ya barabanya sai. Malikate bwancha ndwa bange bwa kendire. Na bako nyara mo hotel no monde kwaya lakini akolengera tibobe. Ako bangirta yara mabe. Abangirta bana ba mabe. Bangirta mugako wa maba barabanya sai. What are we supposed to do? Persist in prayer. Be on the knees and you shall see the power from heaven. Hallelujah. Let your mind be sanctuary. Tika ebirengera libyao bibenye kabi ya Nyasaye ase omwikomo chengugocha. Yani the sanctuary, the work of the sanctuary is where toko twasa sima. Tika ebirengera libyao bibe ase heavenly members. Bagocha, baikaransa, batoerera, basanganaye. What does that mean from the book of Proverbs chapter 23 verse 7? Agotebaiga. Injamo naye ebirengera libyaito bibe nyumba igolenkima ego ikaya ikaransa yakora oboerania monaintwe ine ngo ikaransa oli mwekora oboerania na Nyasaye. Your mind, if it's clear, only birenge bya birebiya oikamakora oboerania na Nyasaye. But if it's not there, kora nyora yorengereti igagusa na igoro te konyara koba yakoba asura barabanya Nyasaye. Omanya otebanga kim moral and spiritual excellence, Christian ethics qualities of a true Christians. Moral and spiritual excellence will make heavenly members to dwell among us. Because the twara chimbu chingia nebirengera libiya bire yanyo mukomu yogo torasi trechonzi igoroge yakora monaidu toko nyora kolengera tu yominobe toko nyora kobangera tu yominamabe toko nyora kolengera tu chukoru ozeko wakero mu yomino toko nyora lengera ti how your neighbor will succeed na tu yomino na rako gendra asobo kimobo. In that manner onyorenga igoro ya ikire na mangana manene akolekanire asabanto bonse bomonene negetanyo monene ribakwe na koewesiko. Omanya wadanga kim transformation through mind. Let our mind be transformed. Tigabirengere libyito bichenchiwe birosiwe kera narekane konye bana basacha bana konye oro musacha arengere tina kyakwagacho akiako uramaremo akiako libite binene bana banyasa lakini kabwatika ki abo ikaranza na bana baye abigiri go yobosera bwanyasa tabwatika ki abo ikaranza ata kuneli ngara lyo monene I explain go say elaborate even one verse in the Bible chika kyo mongino bwate ne choko ali chiro kulikichibesa na okoraki, but you don't have time to settle with your God in that manner. Or transform to change you kurwasi birengere liyibibe enseye amangane bwate is to feed our mind with evil things. Ngenseye ekiego toa ekiego birengere liyeito na amangana amabe. But heavenly committee egentego toa it feeds us with good minds. Hallelujah. Manya watebana ki bana banyasaye brethren and sisters, remain in unity of brotherhood. Akana
tutaruwa tukuanza nikocheka nise. Ankachikwa yechimwacha. Ankanweni tutuacha. It is because of this love. Because wancha nyobo, tobo yunai tobo beke chinguru. Asentere gabuneyo, togendre utina kemoika, elindelio, nyasae, atutiseni nchamo naye. Omanya watebanga ki, asamanganayo, ekeraya toire, bono, ense, ekerego chikoligerelia, igego totonera, hallelujah. Ense igego totonera, yaligere yumulisi umugako, yate bagati umugako. Why? When I have one elder, ekeraya chitikurusi wamanyinga alibosomu. Omba monye itayanya kubona kimyaka erongo bwa tenga bwa 62 rusu wa manyinga akamenya kwamba induzi ko sayandime akachikopima bana banyasai akanyorka kwa kumuchano da ali very healthy hekera ko akamenya kwa motebi ngabono aye egentukera agerore this state okora ino mu adventist hallelujah hakiki mogo kwana chuma cyari barabayisia hallelujah ingekera wetungete bi ngayani wetero bo kristobo ngabakenze emanyenga ba adventist n'abantu bamuruga nyasa paka nanyene wise lakini lero yabira abantu abanyasa bicwalire nanye n'ukuri kw'abantu kwebo kw'abantu kugamba kw'abantu wasajye birekere byecho bana banyasa ngawetera iko nanye nense neto organize ese nemanye bana banyasa ekamara bosome kusiyemo ya mama white abotebana kim iko tumanyire una the people of the book abantu bamali abantu bebitabu ndwanda kim abantu bagosoma abantu babwatubo manyi abantu bamanye tebagutuka okutu ikaranze bono nye Yesu Kristo ligereri ekerawe karanze kwa mtu china bagakabali amaswali bari kobori gako bayiraneri even they were wondering which kind of this boy ona advice go tia sabantu igeko biliyogo kogo kwanira abantu nigo bakobwina chingoro basukanga na Kristo hallelujah bana banyasaye lakini yamanya kutoka nganole oko chikokwana kwako na poison what to people oko chikokwana yani bantu baro chibote bonde ko rwasore omo ndawo chikoligeri ya bana banyasaye bondo kikira at the end of the day what you speak ngeli koma wenya abantu chiya tsiyabona twikire emyoyo imesono yani emyoyo getandoire abantu bachandegete they need peace batake tomorembe amangana mororo amangana kugwena chingoro amangana kubaho semeria bantu baro sirine bitina ayo turaro sai mukyo kabako yibo turaro sai bitina biense chena arosire bana banya sa onyo lekara sina no kwambe bitina byage nchoki biko ngirei obuya banya sa na ralia kokoreire testify to people teya bantu ekiyesa kokoreire teya bantu asiyesa korusiri teya bantu obuya banya sa teya bantu chinguru chomo nene hekini bamwigile tajyo ko nyoro mondo chamwawo sino mogeni kwano cha kamaro kichibicha oyo no mwana no kara America oyo na soma oyo ne mo accountant oyo yanye bintu bitato konya barabanya sa yes of course they are good they can sustain us on this life but the key and check nene Yesu Kristo na roho okorera sabana bao era bana barabanya sa toki ya bantu ngamaine I thank God he has given me abana bakuiwera abana bagata maskani bana banyasaye ni muri yenge golieke bana batabwata maskani bana batechogeti nekipo urago chikuliye ya saba ifilipi ochikuliye yake goliki ya bana banyasaye namana tukubona ne chikwaya cheito are you living with what you sing you are singing na menyerete ke yogo tera inkiko konyeta yuna motel inkiko konyeta yuna motel bana banyasaye kuzina ole gawo tera lakini kwetu kete chingomo ke bana banyasaye I normally fear to joke with the devil. Ikongomo sana. Yani kotenge chigwa. Ekero inko ikanga bireja no mosacho menyire myaka barabanya sai. If you face that man without Jesus Christ, I tell you you will perish and he will destroy you. But if you face him with Jesus Christ, he will do nothing to you. Hallelujah. Ekiagera wanyati omondo kweko kwete bireja nyinyi Yesu Kristo. Ayekende nkeli, ayase bireja nege ntege ke. Yakuna kokorego so dineribe. Ngana oru mugataga, botukeri tongo na bakukumbiyo. Omo sai noliga, webisete maga yetende. Abaisike hosa ngereti, okuna kopima upepo. Nataka kuambia ya kwamba ayenege tondo, nesa luku tarabe kutokorera mochanga, tokorera mosangre kana barabanya sai. I want to tell you, don't joke with the devil. Yakuna go joke no mobirecha. Onye no mokungu, ekogoti, ekombia seje, hallelujah. Ekombi ekoliro. Tema ngonya sikukuya nazo musachori. Onye kwamure kwa makoro mane. I remember the statement of my elder the late. Omolisi kurukiamu kamali. Olewa teoda the yabasai our time. Ingabasai. Instead moko na kwera
meye kanisa mogo fikanyanga buya lakini maiga mwakora ya tayo. Choose one thing. Amwege ndekamo so ense kombiense kaliera yense otiko nyarotira wakanagari. Instead oli maoko na kwenga ina na ande tiko bi great disappointment ya barabanya sai. That's why yesa go tebe kra kuri yomokoli arisa yomere tebuya esa yomokoli it was the time of the fruits. Nechinga kichema matunda alikwama lakini unfortunately Yesu kago ikoro onyora matunda tayo na banya sago kuligeri akweteke ukyo kwana buya akweteke ukyo gotera buya akweteke ukyo kwegeri lesen buya akweteke ukyo kwani baisia bango buya lakini abana banya sai hauzai matunda kwa sababu gani? Kwa tabia zako ambazo unaishi siku baada ya siku. Epo ngidage tomanye neke omuntu gare kiryago kora ekerare rebuika mwaiwa tindi ekingo kora ekera bantu bande uche gendo vera sora yebuika. You weigh yourself iliora yebuika. What are you doing? Ekerora yebuika ninki kiryago kora ninki okonyoro lenkeret ninki okonyoro bangide kaje keromole na abantu omuntu gare keri omuntu gare ekekiare ekerare rebuika. Ekerora you will know yourself. You go to manya ekerora yebuika not when you are with the people. Asenga njo yake biyo kore ekerora yebuika ondata korochi the one lakini asabantu na bonda achega ngi bisiri sangu ni yani ni nteme kwe olia elinde makole ndokiete mondo raba ya lakini ekerona achire kando mondata ndochi inde asabantu batamanyiti inde foreign land. How do I behave? How do I do? Enga kyuli me yomo sunte enga kyuli muaye bwikora sama igo mokungu koruga. What do you plan? What do you communicate with your children? It determines your life. We are tired with the world. I want to inform you mchana wa leo ya kwamba enseyo byabonembo yo feed your mind with heavenly things. Ichoya obonde bintaso birangere byao amangana igoro amaya igoro no bwanchani igoro no morembe igoro no buya igoro no bomo abalisi mokoro gutwara nenda mama. I don't know ingangi gege gutandaba abanyasai nyasai gutebanga tetu twara bomo. Let's feed our mind with that. In that manner eli no bana nyasai borekane eli yomo elio akalote elingana lingencho akotebanga abana abanyasai. Don't live with rumors. Tiga komenyera amangana. I don't know. I can put in a kigusi. Taka weke gusi rumors uko iwa. Kigusi nege taka ke lakini rede niwete mwete wali abasomi mbabo taikubuya lakini mwete about rumors. Diga komenyera amangana yuko iwa. I normally advise my people. Now telling when someone tells you, "Omwabo nyare borusi yobolito." Bana banyasai. Number 1, you are not there. Eka kimwano yako banga. Number 2, you are not there. Don't live with rumors. But when you look to the foundation, it is not there. Hallelujah. You need to ask yourself a question. Wow, what do I think? I want to visit my boyfriend somewhere. Nataka nikwambie ya kwamba onya tu kutigensere hiyo. Chore gentia kemo. Menyese pi. Koso menye mwanya sai. Onya tu kuchora. Ngero ganyete. Onya tu kuchora. Ngero ganyete kukwira na mwanya sai. Aba kungu ba Yesu. Onya tu kuchora basacha. Wata na igoro. Elinda sentire ngamene yo. Amangana yo komenyere na abantu. Nigara destroy iwa. People have been killed because of rumors. You hate someone because of rumors. You destroy your marriage because of rumors. You stop going to church because of rumors. Hallelujah. Na bora naleka no yoko gotebya. Nigaro tisa imwaje ni no mosacha. Hata kete mutigane.
nare no mukungu no musachonde lakini ande muabere gusengiterere abakungu abange n'abakerero babakire lakini umusacha temba giye gutira bakayigoro tari boyigo enda mamu yakora kendo kieke eko imoka lakini asenge njenzi yasarikire rero bona bagweka ine bonsi ngone ngolgere ndekora ngende news rero bagweka ni bonsi onye mukungu igwa nere gawo danga nikukumaliza hapo eli ndio litokenda bana banyasaye. When you hear something about someone, ele no mwano, ele no mugako, ele no musacho, ele ni mlipa yao, ele no mukristo mino, kenda ngora, beke spidi gavana, hekiagira, noba isigo chakwesibira nikorogoto, otanyari usiba kubaso motu abana banyasaye. Noba isigo isibiranya, wanyora komu, ekere kwe nyori na komu, bana banyasaye, no igunga nyari na ngati mesira ne robe nyari mesira, beke spidi gavana, bana banyasaye. I have a testimony. Bana banyasaye. Tato mindago sabunga nomorogi. Lakini ase nyaka na biri nera bana banyasaye. I want to give you short testimony. Intuma amatu akineto baba. Say to tuacho 207. Ekamanya banyasaye nange teke ubyo korandi. Ikono ikanse na tata ngaburi ngamane tata nomorogi yote. Tata kandi yo mwana one. Inchego ngangira sinyo nchobo taka. Na anda sinyo taka tu mwana mumura. Kwali komo mumura. Angango ngerora bana banyasaye. Agandeli swa nyumba bana banyasaye. Tato minda mnyiti nyumba ya majabu. Na kuambia watu wanatoka mbali. Toka iko kile tato kutoka mwana chiri nyumba bana banyasaye. Andeli nga mwana one. Ote nyombeni numwanya gachira. Go in zoa. Oko nyora kiri extraordinary. Kuzi okora to kuisaneka. Potuko chorare mwanega. Orenga nga ikomera bakabuki. Bana banyasaye. Obo takanege ntekebe. Obo rumors is very bad. Don't live with rumors. Abantu batigire kanisa. Abantu batigire kanisa sinchama ngana rumors. Abantu bibengentire. Abantu bakure. Asinge njo yamangana rumors. Asinge njo yaki. Abantu their mind is ambe birengere byabo birwarete. Ebirengere bisaregete. Ebirengere bikorengere bobe. Biro birya yarama baba n'abanyasaye. Tigamba bya bana banyasaye. Nabana arimo kwego riswari na kim. Nonyene ngakiri bari ko banga kujuita tawe. Ondita yore ko ebori naki yaya omugako uyu turakora uchunguzi. Ekiagera bana banyasaye. For sure I want to tell you. Nyasaye tigato konye. Abana babantu. Na boko nyoro mwana bomondo akobeka chimini skati. Ale bunare. Lakini taja asinyete. Taja abata basacha. Yani ngakidate. I imitate. Akarra buna bantu kete bakobeka. Nera akarra tigamba yondo kiegi. Tige dressibo. Oko chiwe dressibo. Bono kago tara ngata ngani iraye rora. Oko yuguri iraye limbora na tenene. Lakini to kumanyanga omwana uyo nikigeko garabe kete yange ni padi company. Na adolescence. Ninki yasa likirasari. Instead to ko likichinga kitokonye situation. Tokonyama dawa banyasaye. The Bible tells me that treat your mind. Ruaje birengere libyao. Nduaje birengere libyane. Ekana ruaje birengere libyane. Ekikera ataroro na mangana ya utuka sabe Filipinya tuasoma nani. Mangana bana banyasaye obwacha nomore membi baroro. Na irinda sinjirenga mneju obya bomo ne butuisa ndenge santu tuseni. Inchama naye ekero turanya korengere. Nganjira ki toko bweni birengere lyeito. Titobye kana abantu bense basalegete. Na rono ne chi ne ka kiechukura. Yani amuta wate TV ngana rebe kaire kichukura. Yani obo sense bosa. Ebirengere libirwarete. Lakini oye birengere libirebuya agotebanga onde bwe chura gambe oyunere oraide. Onde bwe chura bo murai no nyane kanisa mogotebanga omoike kura aranya le babo morisi. Oyunere to gwancho mwako oyu. Yani birengere libiya bitake to morembe bitake to bwanchani biko liyobuya. Bana banyasaye abangira mora mwabiri chikorera. Kwanyara mukamu murundo nyomiru so botero chibunero chitama ngangani go. Lakini kwanyara mukamu murundo so berochi echo gete bagwachi besa kwamenya kwangu uyu mutaka pi tigakotinga kwiragerei nanga ya oteyo. Acha bantu bonsi korama ngana bayasa bantu bonsi elinda senjire ngamune yo ebirengere bintu biko bwene minto hense kiba ya bwenire. Hallelujah. Nyasatu sisenye oyendera sindera Yesu Kristo romobolito osabatore Nyasaye mbiyamane kyaro twanzite na tora abanyabibe na maene miaka ya kurumaega ebirengere bintu byabere birwarete asengencho ebitokorora Nyasaye nabatwara gusabatorera mabera Yesu Kristo uri kutasa umusalaba oyo gwatwegeri ogwata mabera atari koera omoneno ito agwe ni birengere byito ebirengere byito bikobwena
obwanja ni asigati itombobe ebirengeri bitu bikobwena ekenyoronke bebuya ebirengeri bitu bikobwena ensengima nero ruborabu polio mosombo wato iri chinguru aseborobwo bona mwana na usabiro mongino ra mongino igwete lyogiri nyasaye mugako ligwete lyogiri omosauri igwete lyogiri omwana ligwete lyogiri kero kenda senyo nchichira neme wako yense byarwari ibirengeri byeito nyasaye otorera amabera otoiwe otosibi otochene okore obwamate nebirengeri byeito erinda yaramaya alekana korwa story ekaro tokorra bande bakorekera mamichuka ni kwao tayo wanja kwabo na sengencho oyo kugambere birengeri byabo nolyo mubibirecha bona butwa bosabanga kurubona kugendera na inchekero ndo yo mabanya sae toke iwaso busibwao ayo mokereri weigoro na kubwa mono otogiria mangana manabisekanete ekiagara tuamenya ira mangana yo mosunte na mobe na anda mangana mabe na arangendete kuminyoka sire tigorogora sense kubwa mangana maya tokonye tutwarerango yo kuminyoka mangana maya sense eli abange bali meyo mosunte bekero oturgo wakana kare bona tikatweke yaso busibwao gatago segetambo kero kende obya bwabo toisana bwetera setera Yesu Kristo roboleto amen. Boye soba maraini. Get the point. Take a step forward.